Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka na wekada, ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Donu vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio, io, mai vale se na loma ni lori, se vei ga na vanua iko sema tiko mai kina. Right. Ena Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. Vakavinavinaka tale tiko ga kei na sucu gunu vinaka qo, o cei? Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakadua. Vakatale ga kina na igunugunu ni benisini naba dua, io, ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch, baba. E, de misi kakaya. Na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni sa suka tiko mai qori na cakacaka ena veivanua kece sara, ni sa kele tiko beka qori. Rairai kiu tiko beka na main road, e. Kakua ni vakusakusa, iko na yaco ga i vale o na lai raici na. Qori. Kakua ni vakusakusa, iko na qai lai vakayakavi ga. Io. Totolo, sega tale, totolo draiva, au sa via lai raici na vo totolo. E cava mo cakacaka lo. Na vakanuinui vinaka tu yani vei ira na dau sema tu mai tai, Demesi. Io, ni bula vinaka na, io, noda ni veitokani. Kila na cava, dua na ka tale ni da sema tu na retio. Vakadua. Ena Viti FM 92.2 FM. Io. So, da qai vakasamataka na gauna qo dratou tua. Vakaraitaka toka na vica na gauna sa oti. Se sega na kena qo. Se sega qo. Io. O saravi iko tu. Na gauna mada ga matai ni gauna ga deni kina o koya na koro, io, 2005. Io. Ni dau rogoca tu ga na domona. Dau rogoca tu ga na domona. Keimami qai vairuiru mai se o cei o vei kina o. O iruiru tokolulu. Keimami sa qai raici koya rawa. Keimami dua na ka ni marau. Io, na vakavinavinaka kina vei kemuni na sema tu mai vanua tani. Vinaka. Ni rawa ni kena dau digitaki tu na Viti FM. Rogoca. Kevaka sa qai dua beka nomu account Facebook vou ni Viti FM, o qai tu mai na gauna qo. Like taka. O gadreva beka mo dau sarava na live qo. Rogoca, like taka, donu, share taka, follow taka. Right. O na qai rawa ni vakamamautaki ena veigauna taucoko. Na cava me share taka? Me share taka na video. Na neitou live qo. Oi, kevaka tale ga se bera ni o friend tiko ena Viti FM Facebook page. Io, qori, qori. Qai o add friend mai. Donu. Ena Viti FM Facebook page. Like taka tale ga, mo rawa ni dau sarava na veivideo kece sara. Io. Ena Viti FM Facebook Live. Au na vakabula tiko ena yakavi nikua vei iratou na crew ni road maintenance qo ena Rewa Depot. Ratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ratou job tu mada ga i gaunisala. Io. Road maintenance, ratou sema tu mai, katuvu tu na veidredrevaki. Ena tolo ni gaunisala. Ena yasayasa vakaRewa, na gauna qaravi tu kina na itavi. Kolinia o Vuda, io, kei ratou kece sara na crew ni road maintenance ena Rewa Depot. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sema mai. Ena Viti FM. Mai Rewa sara. Na vakavinavinaka levu tale ga ena wasewase o Ba, ena vuku ni lotu, ena vuku ni veisiko ni mai vakayacora na siga levu edaidai i vale, vei tuirara levu ni wasewase. O, isa. Talatala ni wasewase o Ba, vinaka vakalevu na kena sikovi tiko na vuvale. Sa vakanuinui vinaka na lesulesu, lesu tale qori. Right. Ena dela ni yavu mai Nailaga mai Ba. Nodratou tiko ga na conference, ratou tiko ga qo. Sega. Warai, ratou qai, ratou lesu tale mai, baleta ni nodratou qai mai, o Tago lai tu Igiladi. Oi, sa qai lesu mai o na qase. Io, sa qai ratou lako mai qo, me ratou mai cakava na nodratou vakavinavinaka, na nodratou mai tiko. Bula vinaka, Mister, bula vinaka, Mister Nabuta. Au sa lesu mai Igiladi, au se waraka tiko ga na mequ chocolate. O a tukuna vei au, au na qai kauta tu mai. Sa ka chocolate tu qo, Samu. Chocolate tu qo. Chocolate tu qo. Chocolate loa. Chocolate loa. O na toka ga noqu bu. Bula vinaka noqu kaula loa. Bula vinaka, bula vinaka vei rau na veiwatini mai UK, o Mac Rabeta kei Mere Bai Rabeta. Isa. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Io. Au bula tale tu ga ni vei rau na gone, Matthew Junior kei Sunia Rabeta. Right. Dou sa bula vinaka na vuvale na Rabeta mai UK. Ena yakavi nikua i Viti, io, mataka lailai tiko mai UK. Donu vinaka sara. Dou bula vinaka, qo tale ga dua na veinanumi. Io. E gole sara tu mai vei iratou na gone ni Viti ra cakacaka tu mai dua na kabani qo Thornhill. Ai, dou bula. Mai Hastings, Hawke's Bay, wow, mai New Zealand. Right. Bula vinaka John Mata Kitione, wow, o qase o Ovatia, o Livai vata kei Malakai John. Right. Ena veinanumi tale ga nei John Varawa Uate, donu, na gone ni Tavulomo ena tikina o Dama. Bula re, meu bula re. Ena loma ni yasana vakauraga o Bua. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka. Na kaukaua ni oti, oti, oti ni gauna raica kina na kena qo. Io. Ko na mataqali se raica kina vei ira na bus checker. Bus checker, e? Io. Io. Na cava na yacana qo, taciqu? Qori na ivola, ko tu qo na kau i muri. Sa qai na cava na yacana na file qo, kena mataqali qo. Qo na yacana na clipboard. Ni tukuna mai qo, lai kauta mada mai, volia mada mai dua na noqu clipboard. Qo gona na clipboard. Qo na gauna au se tekivu cakacaka kina ke na 1996. Dua na imatai ni iyaya au a volia na mataqali file. Se tu ga qo? Se tu ga qo. E, ka qo me oxygen taki, oxygen. Se qo me biu, me va frame taki. Au se dau vakayagataka tu, e rawarawa vei au ni gauna dau lai kacikacivaki tuba se au gole dua na rara ni qito. Ka dina sara. Na ka kece meu tukuna, sa dau vola tu ga i ke, sa rawarawa tu ga oti ga au na cega yadudua. Vaka e vinaka vei au, e totoka sara ga oti, mo qai vakabera tale ke dua na kena iloilo, e? Io. Me tiro. Sa vaka qori a vana tokalulu. Sa vaka na draiva na lori qori. Sega, nomu tukuna tiko ni vaka na ka ni jeka ni basi. Au vakasamataka na gone i liu, se ra tauri kina na vodovodo, e? Qori. Se ra makuta ira na jeka na veiqaravi. Donu. Gauna qo, sa lako na basi na e-ticket. Io. A sega ni dua qai via jekataka na basi. Baleta sega na coins. A sega na qereqere. Ni o cakacaka tiko tale, tovolea mo na nomu ilavo ni veisaumi mo invest tiko va na nomu so na nomu iyaya ni cakacaka. Oi, na nomu isa sila e-ticketing. Vaka na nomu clipboard vaqo. Isa. Volia me dua tiko nomu talevoni. Au sa raica qo sa, oi, o qo vaka internet phone tu tama, tu sara tu ga vodo talevoni vinaka. Ia qo, o keda qo ni da lako tiko, da toso tiko i liu. Io, tani. O koya e vakasukusuku tale tiko, raica sa qo. Vakaraitaka na nomu talevoni, vakaraitaka na nomu talevoni. Qo, noqu talevoni qo. Sa lai tu tale tu qo ko va na dua na button phone. Au dua noqu kerekere tua. Io. Tupulaka mada i mama na dua na ka katakata vinaka sara. O sa qai, o koya e dua sara tu ga na nona talevoni vinaka vaqo i liu. Io, io, io. O sa raici koya tale qo sa lai. Ia, e luvu i uciwai. Ia, e dua na ka e vinaka kina vei au na matakira mada na talevoni. Tara. Dua na ka e dau vinaka kina vei au na talevoni. E dredre na kena butakoci. Io, na rawarawa ga na kena volitaki. Rawarawa na e dredre na kena butakoci. Kevaka mada ga au na guilecava va na loma ni taxi, ena sega soti sara ni mosi. Io. Me vakataki koya qo, e. Io, ka dina sara. Koya qo kevaka me qai lutu va na taxi se mo vakayalia e dua na vanua sa na mosi sara ga. Io, baleta ni levu kina video. Io. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy, we are who you are. Vakavinavinaka tale ga na veitokoni vinaka nei Red Cow Full Cream Milk Powder. Ia, vinaka vakalevu, ni bula vinaka na wekada ni veitokoni voli mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Rogoca. Io. Na ilawalawa oqo e tu ena veigauna kece me qaravi keda baleta. E dina. Na Tiseba sa tu qo e matamu. Dina sara. E sa vakatakila mai na mahogany era sa veisau na draudra baleta na cava? Sa se. Ni ra kila o Peceliema sa tu sara tu ga qo. Na ka veika sa se. Na kalokalo sa waqa. Sa vola. Na maqa sa luca. Io. Sa ika-23 ni siga ni vula. Na mate sa voleka. Sa ika-23. Na maqa sa luca. Sa ika-23 ni siga ni vula o Noveba nikua, sa voleka tale ni mate na vula o Noveba. Oi, sa kidavaka yani na iotioti ni vula ena loma ni dua na yabaki, ya na vula o Tiseba. Era sa vakatakila tiko mai ni sa voleka i Peceliema na veikau vuata. Dua na ka na kavika. Ka dina. Dua na ka na levu ni maqo, era sa driu, era sa luca, sa ra cabe tiko na ika ni yabaki. Dina sara. Dua na ka vinaka kina na noda vanua, e sega ni tautauvata kei na veiyasai vuravura. Na veika e tu vei keda e Viti, keda dau tu na ika ni yabaki. Sautu, e? Na vuata ni yabaki. Era dau basika mai ena gauna vaqo ni voleka tu na siga ni sucu. Donu vinaka sara ga. Kila na ulutaga ni FNPF na noa sa lai tarogi au tale vakarua neitou na. Io. Na timo. Awa, o iko vola dina tiko vei na FNPF. Kua ni leqataka ni Debora e volai tiko vei kemuni na FNPF. Kua ni leqataka, kua ni kauwaitaka na italanoa oqo, vaqo. Kena ibalebale, o iko na matai ni gauna o fix yani kina, iko sega ni fix ena dua na kena totoka se cava. Io. O iko fix beka, o iko volai na yacamu. Io, volai na yacana na FNPF. Nona volai ga ka ko io. Baleta o koya ma tukuna vei au, au sega ni vinakata tiko mataloloa. Na gauna sa cakacaka kina o vaqo, raica. Na FNPF sa na volai vei iko ka ko io. Iko sa sega ni mataloloa, iko sa matavulavula. A cava o qai bena, a cava o qai bena, a vu ni kena vakadonui. Warai dua na ka e bena i. Ia, kila qo na italanoa dina, ni tukuna tiko o koya na fana pafa, e? Io. FNPF. Qo italanoa dina. E dodonu me da na veitalanoa tiko vakaveiwatini, e? Ka dina. Au sa na mate qo na vakawati tale. Io. Ke sa tukuna o koya ni sa na vakawati tale, vaqo sa na veisau na yaca ni nominees. Sega, vinaka sara. Sa na volai na yacadratou na gone, me sa na volai vei iratou na FNPF. Io, sa na bau dredre tale ga vei na me tukuna vei iko ni na vakawati tale. Dua tale na ka bibi o vosa. Baleta kevaka ke tukuna e matamu ni o bula se bula bula vinaka. Io. O na e pupuce ga i ka. Kedatou na turaga. Rawa ni dua tale na isolisoli. Kedatou na turaga, tou qarauna vakavinaka, tou qarauna vakavinaka tiko na nodatou bula, na ka tou kania, vakaukaua e yago, o koya na gunu yaqona vakasivia. Io. Da moce na kena gauna. Baleta me da na qarauna tiko na noda bula, baleta ni o na leqa koso qo, kevaka e qai 90,000 tu nomu FNPF. Woo! Sa ra kalougata o na ya. Kalougata o na, oti sa mo qai lai rai tu mai, me sa vakawati o koya, rau sa veitauriliga tale tu vata kei dua, e. Oh. Me sa lai vakayagataki tale kina na nomu buno. Au sa vinaka cake mo bula tu, suiti au na wai katakata. Veitalia bula ga. Veitalia bula tu. Qo, o raica na kena itomo qo, ko, sa rau lai veitalanoa o koya kei tinai yavu nona. Ei, sa lai yaco i vale, sa vaqo o koya vei au. Sa suka yani. A vaqo o koya, au tarogi iko mada. O iko cava, o iko na cava? Sa vaqo vei koya. Ai, ka, cava, ka, o au na koki. O sa vaqo, o sa vaqo vei koya, e cava? Sega, baleta ni keirau lai veitalanoa tiko, baleta na ka qo, na ulutaga qo. Io. Qo dua na ulutaga dina. So vei keda, dua na ka bibi tale ga me da na veitalanoataka ena noda vuvale. Na lori qo e volai tu vei cei? Io. Na vale qo volai tu vei cei? Na nomu FNPF volai vei cei? Baleta ni o na sa, kevaka o sa mani leqa o ta, me kua na veiba, me matata tiko na lewe ni vuvale, me kakua ni yaco kina veiba. Baleta na ka qo, na ilavo, dua na ka e kauta mai na, keirau sa lai veitalanoa tu, sa qai vaqo o koya vei au. Excuse me. Vaqo ko vei au, ai tita. O kevaka keirau a gade i valenibula, o talanoataka tu na mataka lailai ni vakacaba siga. Keirau gade i valenibula, qai tukuna mo tarogi au o koya. Keirau raica dua na turaga, turaga era a lutu beka na tabarua. Dou, a cava ni cakava tu i tabarua? E, a se macala. E, a lutu mai na tabarua, tara vale beka tiko, qai qori iro. Koma sara. Koma sara ga. Oti a yaco ni vale. Keirau sa lai yaco i vale, keirau lai veitalanoa. A qai tukuna o koya, vacava mada kevaka e dua na siga o iko mo vaya. Mo sa na koma, sa na tu ga vadua. Excuse me. Sa na ravi tu ga vadua i vale, sa na sega ni dua na ka e a vola tu vei iko. Sa na qai tu ga vadua, sa na tu ga va na wheelchair, sa na vakaraici koya tu. Sa qai tukuna o koya vei au dua na vosa. Kila na gauna ya, iko au vaqo vei koya, cava sa na cakava ke au sa va tu ya. Tukuna o koya, cava tale mo cakava? Ai, au na dua tale mo sa na rawata e dua na ka. Mo sa na tu ga vaya. Au sa vaqo, qori beka na ka au a digitaka vei iko na imatai ni gauna. Ia. Sa qai nanuma tiko. Ni sa koma tu ya, ka kece sa mate. 100,000 na yalewa ra tu i vuravura qo, au a qai digitaki iko mo tiko. Tukuna o koya, au na gauna ya, au sa na qai vanuinui iko tu. Lako, uku sara ga vakavinaka, daramaka sara qo sulu, kila, sulu ni sulu ka pensi, ka lekaleka duadua. Ka lekaleka. Oti ya sa na qai tu mai vakayawa, vaka me 5 na mita yawa mai vei iko, sa na qai tu vakaraici iko tu mai, sa qai vuki vaqo, vuki vaqo. O iko sa na qai rai tu ga mai, tuturu tu na wai ni matamu. Sa rai tu, tuturu tu na wai ni matamu, sa qai vaqo vei koya. Ia, cava sa na qai cakava? A qai se bera. Na gauna ya sa na oti tu vei iko tale, sa na oti tu vei au. Na dakai bitu sa se bera ni kaca moto. Sa na tu ga vei. Sa malumu na liga, sa na malumu na yava, na dakai bitu sa bera ni kaca moto. Iko sa na cava, sa na qai vatu me oti ni yavu, sa na qai ukutaki koya. Tukuna mo koya vei au, sa na uku tu ya. Dua tani mo sa rawa ni toso mai. Au sa vuki vei iko, rogoca, iko na watiqu. Na ka ga o iko kila vinaka na ka au vinakata. Ke dredre vei au mo toso yani, iko toso mai. Au ke tini yavu tale, ke au a tini yavu, mo sa raici au ga vatu qo. Ena rua ga na noqu qaqa ni masu. Au na raici iko tu ga ni vaqo, au sa raici iko ni au sa kila vinaka tu na ka iko via gadreva tu mai vei au, ni sa sega ni toso mai vei au. Au na vunau ga na duru tu kina, au na cuva ka masu. Turaga, Jisu. Kevaka se tu na kena yaga ena dela ni vuravura oqo, ni vakabulai koya. Ni vakabulai koya. Kevaka sa sega na kena yaga ena dela ni vuravura oqo, me dua tale kena isosomi me curu mai loma oqo. Ni kauti koya tani vakatotolo. Me dua tale. Me sa liu yani, dua sa qiri mai qo. Me dua tale kena isosomi. Ia na veiwekani, vei keda na veiwatini, e dodonu meda na dau veitalanoataka tiko na bula ni vuvale, na kena wasei na ka me vaka sa kainaka tiko na itokani. Talk of the devil, sa qiri sara mai qo neitou na ko qiri tiko mai ya. A cava vinakata? Sa ko sara ga na veitalanoa tiko qo, vinakata ko me rogoca tale ga. Oh. Vola kece vei koya na FNPF, Mike. Tinayavu, kevaka sa vaya me sa dabe toka o koya, rua ga na nomu qaqa ni masu, Turaga. Ia. Kevaka e se tiko na kena yaga na dela ni vuravura oqo, ni vakabulai koya tiko. Ia. Kevaka sa segasega bau sara ga na kena yaga, me vaka na nona sa dabe toka qo, sa sega ni rawa ni cakava dua na ka, ni kauti koya tani vakatotolo ki vei. Me dua tale na kena isosomi me curu wale sara ga mai qo. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy, we are who you are. Red Cow Full Cream Milk Powder. Ouch. Ni sa bula vinaka tale, vinaka vakalevu na veitokoni vinaka, Red Cow Full Cream Milk Powder. Vinaka. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka, Pacific Energy, we are who you are. Nanuma tiko vei kemuni na dau vakarori, ena yakavi nikua, ni ko sa draiva tiko i gaunisala, na lori iko draivataka tiko qori, e rau friend ka rau veiwekani vinaka. Donu. Vata kei na igunugunu ni benisini ni Pacific Energy, we are who you are. Vei kemuni na se qai sema tiko mai qo, dou bula vinaka na loma ni basi, na Raiwaqa 7. Right. Kele tiko beka na bus stand, se sa gole tiko ena yasayasa vaka-Raiwaqa. Dou bula vinaka. Qiri tu mai na yakavi nanoa. Ratou vakarorogo sara tu ga na loma ni basi ni kele tu ena bus stand levu e Suva. Sema tu mai na Viti FM na basi ka gole Raiwaqa, na Raiwaqa 7. Dou sa bula vinaka. Au nanuma ni kele tu dua na loma ni wasawasa i Suva. Oi, me sa baci luvu. JM Tutunai, ni bula vinaka vei Roniki, vakabula tale tu ga vei Five Cent Mahi. Io. Sema tu mai na vanua levu o Amerika. Isa. Ni bula vinaka Dreu, vakanuinui vinaka tu na vanua veiqaravi vata kei dua na nona itokani dredre. O rau dau, na Dredre Ga Mo Cegu, rau qai dau sarava tu na loma ni nodrau motoka. Rau sa qai sema tu mai. Dua tale ga qo, sega ni dua calata na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. O Smedi Junior. O tacina. Io. Sema tu mai na veinuku vulavula vei Senai. Bula vinaka tacina kei iratou na squad, dou sema tu mai kina ena mataka. Ei, na yakavi nikua. Donu vinaka. Na vakanuinui vinaka tale tu ga ena vuvale na Buta family, mai Nailaga mai Ba, dou bula vinaka na vuvale nei Nalitia, kei kemudou na vuvale. Bula vinaka vei Jale, Bavili, kei kemudou sara Butima, radini vale nei Jerry Tuwaisi, na dina beka ni sa mai Yalotai. Au vakavinavinaka ni ko se tiko ga o colata tiko na ivua ena koro o Nailaga mai Ba. Au na vakabula tale tu ga ni vua na draiva ni tekisi qo, na turaga ni Kadavu o Jobi Davetawalu. Io. Bula vinaka turaga Knight, koya sega ni dau calata tale ga, au sega ni dau mistaka na nomudou program na Dredre Ga Mo Cegu. Veinanumi tu ga mai na loma ni noqu taxi na LT6911. Vinaka vakalevu sara Jobi Davetawalu, turaga naita. Au via tarogi kemuni tiko dua na taro. Tarogi koya. Iko sa kila tiko ni sa yaca ni nomu koro Nailaga mai Ba. Io. Iko sa butuki Nailaga. Au sa lesu mai Nailaga, i mai. Sa tarogi au vakavica na vica yabaki sa oti na itala na taro. Sa au via taroga, o iko sa lesu oti mai Nailaga. Io. O sa kila tu na vanua me na lai tara kina nomu vale sa tiko na side vaqo. Oi. Iko ko na rara levu sara ga mai Nailaga, ko na mata ni vale ni marama. Io. Mai Ramarama. Ko na marama mai Ba, na mata ni vale sara ga mai liu, sega ni rara me tara kina nomu vale. Vakadua, au na kerekere sara ga na vanua, isa na vanua Nailaga Ba. Au kerekere meu tara mada ena noqu vale. Au na kena kau sa na kau mai Wainunu. Ko na kena yaya kece ni loma ni vale. Qai vakayagataki na lavo ni FNPF. Io, au sa vinaka ni sa cavuti Nailaga Ba tiko, io, baleta ni o tu ga i Newtown nomu bula taucoko. Io. O sa lesu tale ga mai kea. Cava na yaca ni nomu mataqali mai Nailaga? Noqu mataqali Vatu ni Maravu. Oi. Io. Na cava na yaca ni nomu vuvale? Noqu vuvale na yavusa o Tio. Na cava na yaca ni nomu kau kei na nomu ika? Na yaca ni noqu ika na Qio. Oi. Io. Sa rauta, sa rauta me vaka tiko na itukutuku ni qio na. E cava qo na bula i wasawasa. Qori, taroga mada na gone qori. Mai talo qori. E dua na ka dodonu, noqu vakatarogi koya tiko, e dodonu me dua vei keda na gone iTaukei. E dina. Mo na lako tiko, mo na kilai iko tiko vakavinaka. Vinaka, Mike. O cei na yacaqu ruarua? Na yaca ni noqu mataqali, na yaca ni noqu koro, na cava na noqu itutu vakavanua, na cava na yaca ni noqu kau, na cava na yaca ni noqu ika. Me kakua ni dua na ka mo tarogi vaqo baleti iko. Right. Mo qai lecaika kina. Io. Me vakataki. Ko na draiva ni basi. Sega. Ko na nona ta draiva ni basi. Ni tutu vakavanua. Keirau gunu yaqona tiko vata kei koya na tamani gone qo mai Raiwaqa. Io. Na turaga ni tokatoka na tamani gone. Keirau gunu yaqona tiko qai kila ga ira na gone ra dau kauta mai na nodra homework na veiyakavi. Io. Keirau sa gunu yaqona tiko sa taro sara mai o gone vei tamana. Ta. E caka mai noqu homework na ka ni Fijian mai koronivuli. Io. Qo, qo. Na cava na taro? E tarogi mai qo na cava na nodatou kau. A vakasamataki. So, au sega ni kila, lako lai tarogi na. Au kaya sara vei koya, o iko na tamani gone, gone, o sauma na taro. O iko tu sara ga? Io. O iko na tamani gone, o sauma na taro ni na luvemu, dodonu mo sa na kila tiko, mo na tukuna tiko vua. Io. Dina ni dou tiko i Raiwaqa, dodonu mo na kila tiko. Na cava na taro? Tarogi tiko vei iko na cava na yaca ni nodatou kau. Wale, au sa sega ni kila, vola ga kina na yaca ni nodatou kau na ice block stick. Oti a taro tale o gone. Io, na cava na yaca ni nodatou ika? Au sa sega ni kila na yaca ni nodatou ika, vola ga i keri fish and chips. Dodonu meda na kila tiko na itukutuku me baleti keda. Ni ra taro tiko na luveda meda na vakadewataka sobu tiko. Me kakua ni ra qai tiko na gone, me ra kakua ni ra sega tu ni ra kilai ira. E dodonu mo na kilai iko tiko vaka iko. Na cava o via tukuna tiko? Sega, au vakasamataka tiko dua na italanoa tale ga, au mani mai guilecava koso. Ena gauna au takoso kina ya. Io. Au na qai vakasamataka tale mai na italanoa ya. Ko gone ya, ko vinaka kina na clipboard vata kei na pepa. Io. Ni vakasamataka dua na ka, vola sara mo na kakua ni na guilecava. Sa loloma bibi tu mo se lala. Isa, tavale. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko, au sevaki iko tiko ni a qai ena taciqu ina koro i Maniava, au sega mada ga ni bau solia vua dua na mequ yago. Mike, e ko mai. Io. E ko mai, ko qai mai bar mitzvah-taka. E dina. E loloma. Tu mai vei na gauna. Au lusi mai na nodratou, Mike. Au leqataka de na qai vuka na yaqona. Au lusi mai na nodratou, vakasigani tu i mata ni nona vale ka na binibini yaqona wakalimu. Tukuna o koya au na leqataka na qai vuka. I taciqu, e solia tu na Kalou levu qo na matanisiga. O biuta tiko vua na delai ni kava i vale. Sega, na cagilaba, o sa toka mai na season ni cagilaba. Na cagilaba, au a tu mai na yasayasa vakarau, au lai qai tu vakacakacaka, na cakacaka. Au sega ni kila na drau veitacini tu kina, sega ni dau drau veinanumi. Dua caka na nona soqo, dua e tu mai, dua e tu mai, dua e lako. A voleka sara mo sa lagata vei iko na sere levu ni lotu Wesele. Right. Au kurabuika ga. Au nanuma ke 100 na yamemu mo kasiviti koya. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko yani ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy. We are who you are. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Totoka! Ena veitokoni vinaka tale ga ni Pacific Energy, we are who you are. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Donu vinaka. Vakanuinui vinaka tiko. Keirau rogoca tiko dua na sere. Io. Ena siga levu nikua vata kei taciqu, na yaca ni sere qo lagata na matasere na Vatu ni Ceva. Au nuinui cala Daulomani. Na nona gole o nodratou ta, gole lai cakacaka, na cakacaka vaka tabana ni veitaqomaki vei ira na noda sotia. Io. Yabaki dua mai Tokoleloma kei Vuravura. Io. Tiko mai o tinadratou na gone. Vata kei iratou na gone e Viti. Io. Sa qai se kila se tekivu na veitawasei ya, se kamikamica na veivolavolai. Voleka ni veimacawa ga, veivula, ciqoma tiko na ivola o Ta. Io. Mai na Tokoleloma ni volavola tiko ena nodratou na Sa Lakolako. Au nuinui cala na yaca ni sere. Io. Au Sa Lakolako sa lai vaka me soli ulubale o nodratou na ni sa levu na nona osooso, baleta sa laki lewena o Na e dua na isoqosoqo lotu vou. Ia o nodratou Ta mai na Tokoleloma kei Vuravura, na yalona sa malele tale ga kei na lotu vou sa kauta mai o nodratou Na ki na loma ni nodratou vuvale. Sa dina. A lai lakolako, lako tiko sa tukuna o nodratou Na, raica, au sa na tekivu volavola yani qo, sa na vaka me na veilutuki yani na noqu ivola vei iko. Sa voleka ni rua na vula, tolu na vula, sa qai dua na ivola. Io. Ia, sega tiko ni kila o nodratou Ta ni sa tiko tale ena dua tale na vanua na nona dodomo o nodratou Na. Qai dua na gauna qai tu mai o nodratou Ta mai na Tokoleloma kei Vuravura, qai ciqoma e dua na ivola. Sa dede sara, qai kacivaki mai na yacana ni dua tiko na nomu ivola mai Viti. Io. Taura o koya na waqa ni vola, ni qai basuka, ka ga e attract-taka na matana ni raica na we ni liga ka volavola yani ni duidui vata kei na we ni liga i nodratou Na. Ei, sa. Sa raica o koya na ivola oqo e tekivu ga mai cake me yacova ni cava i ra, sa vakatukutukutaki ga mai na veika e sa cakava tu nodratou Na e Viti. Sa dina. Sa. O na lewe ni lotu vou. Io. Sa na lewe ni lotu vou ko tukuna mai o koya. Io. Sa lai butu tale na yavana na dua tale na vanua ya. Sa biuti iratou na gone vata kei na nona loma ni vuvale ni vakamau. Sa laki tiko tale vata kei na dua na tagane. Au raici rau sara ga mai vale ni danisi na gauna curu mai kina i tuba, sa curu mai i tuba vata kei na dua tani tale na tagane. Qai vaka me vakadeitaka o tagane na itukutuku ya, nona qiri mai na Tokoleloma, me qiri mada mai na nodrau loma ni vale. Io. Tataqiriqiri tu ga na talevoni, mani divert. Tataqiriqiri tu ga divert. Qai dua nona qiri tale yani sa pick mai, sa pick sara ga mai nodratou nei na gone. Sa laki tiko me veiqaravi tiko na loma ni vuvale ya, sa vakatukutuku mai. Vakatukutuku mai o nodratou nei na gone, sa tukuna, isa, o nomudou Na sa vakawati tale. Sa dina. Sere totoka, ke qai dua na gauna o na qai lai vakarogoca, na dau rogoca, na dau vakatagitaka yani vei iko na Viti FM. Sega, o na rogoca sara ga ni oti ka na vakamacala qo. Na yaca ni sere ya na Nuinui Cala. Au Nuinui Cala. Au Nuinui Cala, ratou lagata na matasere na Vatu ni Cava. Oti ga qo o na qai vakatagitaka yani vei iko. Donu vinaka sara. Ena retio. Ena retio, sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Io, ya na veivakasalataki lako tiko ni vei kemuni na dau biubiu na noda vanua ena vuku ni cakacaka. Rogoca, na dei ni vakawati kei na nomu vosa ni yalayala me dei tiko. Kakua ni o sa lai yaco i ka se vei keda na tiko i ke, sa o saga e dua na gaunisala mo rawa ni tamusuka na veiwekani ni vuvale kei na veika o sa yalataka vakaveiwatini se vakavuvale. Au pasi tu mai na siga levu nikua i Tapu City ga qo. I Suva, au pasi tu mai kea na siga levu qo, sa kaci tu mai e dua na gone ni tokatoka, security tiko i loma ni Tapu City. Oi, karua, drau yadra vinaka. Io, yadra, yadra, vavai. Orait, meu qai kacivaka tiko la vei ira na vakarorogo tiko, vakabibi vei iratou na marama, ira na vakawati. Io. Sa da volekata tiko yani qo na vula o Tiseba. Me vula tiko ga o Tiseba, me kakua ga ni vula ni Duiseba. Isa, ka dina sara, e? Dua tale tu ga na noqu nanuma, ni sa va tu ya na veiwekani. Io. Dua tale ka bibi meda, ili, yali tale ka vei tukuna, drau on mai. Sega, io, e dina, na dina e vinakati ena dua na bula ni vuvale, e? Vakabibi, o yau mada, e, au muka sara na ka dina, na gauna qo ni sa tiko rau na solisoli, au sa vakawati tu qo, e, au ke kai qo mu lako. Iko sa vakawati? Kerekere, au rawa ni dua kemu i raba. O yau ke ka o neitou na me lako i tai, au sa na sega ni soli koya. Se o yau mada ga mu lako mo lai dede tu, au sa na sega ni rawa. Baleta qo na vukivuki vaya. Au sega ni kila de na lako na qai lai kalawa. Au rogoca tiko ni nomudou na vakarau gole tiko i tai. Io. Ni gole lako o cei na qai tiko vata iratou na gone? Dua tale na na. Dua na ka sa bobataka tu ia. Au vakasamataka tu ga qo na cava meu tukuna na vica na sekoni sa oti. Sega, vinaka meda soli vakasala tiko, baleta era na sarasara tu qo mai tai. Vei kemuni na tu qori mai na neck. E, na cakacaka tiko ni tiko qori ena vuku ni vuvale. E, vuqa na gauna sa lako yani na qiri sa divert-taki mai. Kua, sa lako yani na qiri, vakabula mai vei na, vakabula mai vei iratou na gone, ke warai. Ena lai luluqa na connect ya, se na connection, sa na tekivu me sa na lai yali yani, sa na seava ni vakamalua na kamikamica ni vuvale. Sa na tekivu sara ga mo sa na lade i tuba. Qo e dua na mavoa lutu bi, lutu i loma, e dredre na kena mavo na kavoro, e? Io, ka dina. So vei keda na qai dau veiwalitaka, e? Io. Kavoro tiko ka, baci qori e galili vakalevu ni lako tu ratou na, sega. Keda dau tu na noqu nanuma. Meda kakua ni dau veiwalitaka na mataqali ka vaka, baleta ya. Ke so ra lako curuma tu na kavoro vaya, dodonu mo lako yani, cavuta so na vosa ni veivakayaloqaqataki vei koya. E vakamarautaki koya. Ni o sa baleta koya qo na mavoa na yaco i loma, e dua tani. Keirau lesu mai na koro na noa, vata kei tinai Jone. Io. Keitou tiko na somate mai na koro. Keitou somate tiko mai kina na koro, sa keirau sa lesu mai, sa keitou mai davo. Keirau sa mai davo sala. O keda sa taro moko vei au. Au via tarogi iko tiko na taro tamai Jone. Ia. Ora, iko se domoni au tiko ga. Biuta, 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 tua, biuta. I tinai Jone, sa rogoca na domoni gona vanua levu qo. Sa tukuna o koya mo sa biu. Tarogi au mo koya na taro, e sega tale ni qai post vakalailai, au sauma lesu sara ga ni vaqo vei koya. Ke udolu vakaudolu vakaudolu era tu vai mataqu. O iko na. Mai! Mai tua. O iko na naba dua tu ga. Naba levu. Kevaka mada ga o bulia vei au e dua na keke, sa raica tu vaqo ni sa keke tu. Ni sa lai buto mai e sikoni. Vei au e keke tiko. Sega tale ni dua. Mo dina. O iko na dua tiko ga me yacova ni mate. Sau ni taro ya. E qo na sivia tu mai na bogi ya. Vakula na ibe. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow. Full cream. Dina ni sa lai, dina ni sa ra vakaluveni o ira na watida, e. Sa toso tiko na yabaki ni, sa toso tiko na yabaki ni, sa toso tiko na yabaki ni bula. Sa vaka mo da raici ira na watida vaqo, sa vaka me ra rairai duatani. Mai na imatai ni gauna a raici koya kina. Raici koya tiko ga, me vaka ga nomu a raici koya na imatai sara ni gauna. Iko sa qai fix take koya kina. Vinaka vakalevu tinai Jone na taroga vei Tutua na taro ya, au tale ga na muri kemuni tua. Ke udolu se udolu, udolu. Ia. E na udolu. Okay, tou na vota na sere ka taravu, au na vota tiko vei tinai Debora. Iko na vota tiko na sere vei. Au na vota tiko na sere qo vei tinai Jone. Kemuni sa kila vinaka. O cei, tukuna. Ina yavu. Turaga kei na marama. Sa mai cavu kina Dredre Ga Mo Cegu. Sa voleka tiko na Kirisimasi, vaka sa lai tosotoso sobu tiko ga na dodomo na taga lako tiko. Da vakavinavinaka tiko vakadua tale vei Pacific Energy, we are who you are. Kei Red Cow. Full cream milk powder. Qo na itokani. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, Ouch Mama. Demisi Kakaya. Tou na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu, vinaka ni sa moce. Ni marau.